Mo ni tau he no. Sa ka do ni jong chu a lhingset na ta chu. Ama hi adammo an phah ti damna, aphat adammo in an phah teng le ipi ti, ipi hi abo iti um ji hi ham ama umchan? Ama hi ahung dammo, gu teng le hin, agu hin chu le to, agu hin chu le to, ti bol bol hin. Tah le akha thim ching hin ti, tu ati le, ama hin kisep pat te. Ama, ama kisep. Ahung kisep pat le, ade ti ama pe ade ati. Ti chu ni. Tu ti keiho jong ti thum kana ihin pe kha uva hi jong le, hung ti. He pa, ka het lu he, ei bol sa he ti ti. Oh, oh. Kha, ni su kha le, hung ti kha ti. Tani ti kha lama na het thei le na bol dan na ti vang a, na bol ta dan. Chi keiho group Hope Foundation ho in, nangho insung mi na boinau, na hahsatnau, na gentheinau a, abonchan ka kithopi jou pon phat tin tin in, na chi le na val le nau jong ka kithopi jou pouve, hijongle hiche keiho, ka bol thei kham kham u, ka jo kham kham Hope Foundation ho min in hiche 10,000 hi kithopina ka hung pe uvin, hiche, nanghon manchah na thei thei a ipi a na manchah ding ham ka hepoi, nanghon angaicha lou choh na ham ahilou chi le val le nam nanghon na man thei thei na na man ding na pa hiche 10,000 kan pu uvin kipah tah in iga sang uvin na. Kuki Entertainers and the Kuki. Hello, muntina um sopi u le naote ho, ka YouTube family ho jouse nabonchauvin, Hope Foundation WhatsApp group min in ka jana salam kahin bol uvin, Pathen lungsetna jal le Hope Foundation WhatsApp group members ho jal in, Pathen natoh, i gamsung, i namsung uva thilpha bol amachal jingin, kipa um lheh jengin, ateng le tunin khoa jong hi, angaicha ten ten hahsa boitah khat insung mi hi Hope Foundation WhatsApp group min a hi gavil kit diu ahin, amaho hahsat aboi dan hi ti ahile, apa in hin call in request ahin bol in, lungset set poh nat nat aum jengin na, cha hi thum anei ahin, chapa chang khat toh, acha aneo pen nu hi damlou ahin. Chapa chang khat seh anei jong chu tua hi, chat theilou, chi le vah le theilou tia khu alupna kum ijat ham khat ahitan ahin ngan ahi na. Ken jong kamu khapon, iga vil diu ateng le anao, aneo pen nu jong chu gampam a Singapore a natohna, natong a achena a kona hung dammo a tua khu, asuhsa um theilou, ama le ama kitom ji a, ama le ama kikhen ji, ahilou le ama le ama kipet ji go tia khu ipi ti sei dam, dammo natna vei ti dam, ahilou le abol um a ti dam, ken jong kahet chen thei pon, ipi le amaho insung mi chu gavil u hitin, athu achen achai itobang ham ti jong chu, a details jong chu, kihoulimna ho hin ngai diu ahin, abul a pat achaina chan neihin vetpeh diu vin kahin tem e. Chutah le keiho group, Hope Foundation WhatsApp group ma, Pathen lenggam machalna ding, thilpha bolna dingin, kei jong kajo kham kham in, hung pang ji inge tin um uva le, hiche ka number a hi, WhatsApp man hin text un lang group ma nahung join thei u ahi ti jong chu kahin seipeh ong. Ok, tu hin che u tile. Ni pa. Po lang e. Mai na nal ta e. Ni, ni. Mo ni tao he no. Sa ka do ni jong chu a hling se na ta chu. Kipa me, tuni nikho a insung mite toh kipa thil a kikimuto hi jongle, kipa thudol a kikimuto hi jongle, genthei hahsatna boi dan, thu seikhom ding kihi jongle, damsel cha ei kimuto sah uva chungpen Pathen ka thangvah in. Chutah le, tuni nikho a ihin bol video u hi, pohnat nat um, lainat nat um, lungset set um video jong ding ahin, ajeh chu, insung boina hahsatna thu a kivil ahi jeh in. Ipi le, hiche ho thu, insung lang thu, agil lang thu ho ipi ipi ho isei masang uvin, nang le na insung mite chanchin kiphon lhahna nahe pa. Nang na min ipi ham, na kho min ipi ham, ahilou le insung mi ijat nei uva, mi ijat jat iti ti koi koi hi na boi u ham ti ho hi nangin, chomcha jong le kiphon lhahna nei neipeh masat leu chun kipa um inte. Kipa um in, tunia, le khat le hi la, Lendoi le Doi ho, ima ho ni tu ni ta a. Tunia, kihoulim thei a, ka ko phat in, ti ta in ni sa wa pa Pathen ka thangvah in. Chule amaho chunga jong kipa thu ka sei in. Tunia, keiho insung. Adeh a, kei min te hile, Seilal ahi. Ka insung hi chate thum um uve. Mi nga kahi uve. Alen pen numei, amilai pasal ahi. Abana aneo pen numei ahi. Tua hi amilai pa le aneo pen nu hi dammo ahi. Ajeh chu gasei le chate chu kinepna um ti ahi, hijongle adehset na kineppi cheh hi leiset diu ahi. Ajeh chu chapa jong tamtah hilou, khat seh ahi. Chapa khat seh kidei. Ati hin ahung leiset ding le. Hijongle kihou thei a, ta chu kai hou ni jong kikai khom a, ta chu mangcha ahi. Phat khat na konin ama hi, hou ni jong kai thei tapon, hiti chu hung dammo teh teh in. Ajo jo na in pao jong apao thei kit tapon, mun tina chu jo kham kham a kipui ahi. Ijat kipui vangin, isum imu kham kham kichai ahi. Aphat kilap ji talou ahi. Anungsang kituh peh a, hita hi ajon ding phat tuh kha thei lou vang ta, min chana um ahi. Ama chunga ilungdon, ilungkham, igenthei ho kichai louva, tua anaonu jong insung genthei jeh a, ama jong nom lou hijongle, insung aget dong phat na kalson doh a, foreign a natong a che le, ahi ti hi ama jong hahsa tah in hinkho ahin mang kha kit ta. Ahile, hile miho jouse adih in, ama jong akeu seh in, atahsa seh seh in ahung hung. Hiti hin, kum khat le keh val tan, ti tan gei a hi boipi ding ti jongle, ilungthim a iti ngaito vangin, insung a asa ti, iti ma ngaito jong tapon. Kichung chona jong gal le tol lai ahi. Phai sung jong akiche lut thei pon. Kiche lut thei ahile, nikho tha kilo a jong, hitia kivel a jong gajen jen jeng thei chu ahi. Pathen jal a hi dam jeng thei ahi. Ahi lai jong kitha thei talou ahin, sing kati ti jongle, acha jong khat jam kakipha ahin, akal kichoi jou kit talou, akholang jong hung boi kit ahi ta. Hitia hi, kijen ding jong nai vel a hi talou ahi a. Achi chung chona hi ama hi, anatna jong khoh cheh, khoh cheh kit na. Tu dih dih a hi, insung mi, mi thum seh hi. Ahile, hung dammo teng le, ama le ama kisuji ahi. Jongle, atu tu le pe jeng kit ahi. Keiho jong hi, itu ho i pe jeng kit. Hia hi, khat chang seh, khat ni seh, um thei teng ta chu, khat tu ba, khat tu jong hi, thei ji lou ta. Hia hi, vai kun thei jong ki um lou, lo thei jong ki um lou, ai ka hi, ni si a, ka in a hi kabol uva, ama ka nga diu, ka hung ol kum le kin kipah jeng ahi. Ki ol jeng le che. Ka hung hi mo teng le chun, ta chu hi kei ahilou le jan khu a ta chu. Kisa ko a jeng che, hiti chen hi. Tuni a hichan gei a, insunga, chate insunga ahung um pa hi, ka gel a, ka gel. Mihem hina chu imacha gel thei ding ka nei tapoi. Hijeh a chu ka bepa in, KBC lamkai ho, lamkai ti lamkai ho, ahi ha khat chu, ahi ko bin ta ni man ti. Hiche a kon tin Pathen jal in ni khat in ni ahi ko. Aban, aban a lamkai ho taona. Chudang a, KBC ho jong ni ka, in tao pi in, jong le, kai lam koma jong kipu in, taona te. Pathen jal chun hiti chun, kiche in. Ahi a phat deh lou vang a chu ka lah lah le, hung kitao khom le hon ma jong a ol jong tabang khat in um ji. Hiti chun hung kiche che in, in tana hi, ta hi. Amun amun a hi, kipui le a, ta chu dang ha. Chule, tai chu man ha, ka pu pi ha, ta hi, in don na nai le la. Ta hi kiche che na ding se, angai di hon. Scheme ya pi ho mangcha a ta. Kalsu di ti ahi, ahi ta. Nai ve la hi ti den ding ka le ma ka ta tu, ti lo ka hin. Ti ahi sum le pai, ngai ahi sum le pai la, ti nei pon, ti bang a ti sum lo, ti lo, ti ho lo ni. Min, ei ngai di ho bin in. Ei tu mi va them khat khat, an sa ba ha sum le pai ha ti ho ti. Kimangcha a kiche che te ho hi. Hia hi ka lungkham te nin, hia chu, Lenboi nong kin, nikhat hi ka ding ho a da in, hiti chun, ama hang kin, ka ngaito tham ti chu ka ding, ka ti khat. Aman jong boi asa in, hiti chun, boi sa phat na chu, ka bepa chu, an be sa chu ama, ka ja in da ta ka bepa. Ja, koma chu, koma chu. Senboi number chu an da in pa in. Hicha kona chu Senboi chu kihou pan te hi in. Ipi hijongle hita ba chu mi ngan chi jong chu eima insung hahsatna hi khat lam na hin ta chu kinei hi. Ahinla, eima thusei them, eima ngaito thei kihi lou dia chu amaho chu ga kingan chi hi ahi in. Hita chu eima ta chu ikihou a ahile chun thil chu apha ahi. Hia chu kisei thei hijongle, tunia chu ahung kimanchah lou chu nangho koma ga pon lou ahi. Kipa me. Ahile, nang hin cha thum nanei hi a, amilai, chapa chang khat seh nanei hi a na. Ama khu aneo lai a pat na tia khu chat mu ham? Aneo a chu, hapta khat tabang hi adammo le, a-oina ji a chu a-oi ahi na. Ta chu dammo a nom lou a um ji a. Ta hapta khat a chu pha kit ji a. Ya, lekha hung sim thei lou te school kai a, hapta khat a chu kai a ahile, ana hin pha thei le hapta khat chu absent kit ji ta, kai thei ji ta lou. Ta chu hi um ji veng a. Ahile, adam sung sese ta ta ba chu damsel kit chu lou ma ba le kit, um jong lou ta kai kit. Ahile hung le pha le chun ba doh thei lou te hen um ji ni ta chu oi, ki ji. Ta kona chu ta chu hi ti ti a, neo in jong hin tin amit jong hah doh, mit lou khat na um. Hita chu aneo a pat na chu, langa jong chu doctor na ka pi pi jeng chu, amit hit langa hah, ipi langa hah, ahivanga chu ipi. Ka tu hah thei lou ham a jong na. Ti dan ol chun lou. Ti lang hung hung lou a jong, ahi ti te hin. Hin sa jong khu. Ji le nga mi sang ka pi ve. Cha apu pa dam lai hi, apu pa pren sei to. Ka pui vai le secretary lang chu ka hing mo ve hin. Nga mi ka chi. Ka ni sa pa ko. Specially chu hi ka te pu ko ma ka pu le. Ka te lou hi, hi nga bi se. A jo jo na chu computer ni le ti le ta. Ultrasound le endoscopy a ko le le. Ani ni normal. Ana chu a jen le le te lou hi ti a hi. Ni chana hi jen lou a hi. Amasa langa nati a chu, hilai Tuipajang a na um masang uva chu, hoilai a na um u? Hilai a chu, Assam lang Karbi Anglong a, Khojing kiti ve chu. Khojing a chu, Saihang koma Khojing. Iti kum a langa nahung kichon u? Chu langa kahung kichon nau hi 2004 ti ve ta, khu langa mi ti ka chu ve chu. Kahung kichon u. Ahile tua nang nachapa hi na, tu masang langa chu, ana che lele, ana vah lele thei ana. Iti kum a pat na chu tia hi chat louva lupna hi angai jeng tam? Ama hi 2007 ho hin ti kati, sagi get ho hin ti kati. Kum thum chu vah lele. Hicha pat na hi, tai vah thei talou na. Tai hung o, tai hung na na a, jo jo na a pao thei talou. Tua hi lupna ho hi khel thei lou ta chu na. Ole vah doh lele thei a. Tua hi ka kal doh uva, a jing ka thah sah ji a. Ka le, an ne a ka pui doh a, ka langa ka tou sah ji a, ka ne sah. Pao vang pao lou ta chu na. Pao lou. Ti ka la le ti thu na. Amasa chu na pao vang. Amasa chu lai ka hung lou va jong pao vang. Ka loi ho to. Ti kin kin ni tho. Ahile nang, ami ipi tai? Seikholen, Lecha. Oh, ahile nang nachanu hi la? Alin pen hi, kin hi a, a ni hi. Ama hi, ni cha hi. Ahile ama hi gampam a insung hahsat jeh in a, natong a nakisol hen atin na. Hoilai lai a gatoh ham, iti kum a chu che ham? Ama hi Singapore a hi ga um 2016 kum a che a. Kum ijat ham khat Singapore a um. Chulou a hi hung doh kit na. Assam a chomkhat um a, cha, Macau langa cha, langa chu, kum khat ni chu um a, doh. Singapore a chu le, chu kit le, san le che ha, um a, ni ta, ni doh. Singapore a chu dammo den a. Ama hi khu langa ga um a, um masat ho a jong khu vangse a um na tu kha thei hi te. Thil jong um na lo, lo kham kham a chu um pa te. Atai, Ison ko, ai ko ko jong ama ka pu di. Atai, a um pa te na. Singapore a vel che kit na chu hung dammo a na. Ahile, hiche langa hung dammo a chu iti ti koi koi in iti ti ahin sasa a, hiche lai hi hung lhung kit ngai na. Ama jong anu ka sei Ahivang a chu asei dan chu MO ho koma kati, MO ho koma solution ei pui ding ati a. Alung kisuh lou phat na in mite chun athil lou mama chu ahi nom lou man ti. Solution ho koma na. Ti doh lou le, ti thei lou ahi ti lou mai ti ahi. Ti le dan. Pana ti ho ka pa lou man la ta lou va ta bai lou chu ti na a, ama ho tin. MO ho koma chu aga thei mai ti. MO ho chun aumna ding ngaito peh uva, hapta khat lou ka umsah uva, chua kona chu kitah a kap peh mai ti. Tua ama dammo na hiti le, alung kisuh ji lou, asuhsah um thei lou hi ana. Ahivanga Singapore a chu alung kisuh tah ichi jong le kilhung dam, kilhung lou dam chu kihe thei lou lai hi ana. Ama bon tia aboi adammo, hibanga boi a in mun chan gei hung lhun kit thei chu datmo um ahin na. Ti jong kasa chu khudang a ka pu, ahung doh a, Dimapur a min kon ding ho jong chu. Hitan gei gel ding a chu tahsan. Pathen in ti ding ka. Pathen jong. Ani chu ani kitao kha ding uva chu na. Pathen kitao pi ding uva. Koima chu lhonpi lou a chu changa chu Singapore a kona hung kit ahi chu na. Adammo a boi vang a chu na. Dimapur lang, chilai kikah hung a chu flight hung chu pi khel le le hung um kit mai thei a na. Mun khat na hung chu kama chi chi. Ni khat lang ti ta jan khat, ni khat le jan khat ti ta ka lhung, ka mo nga jing e ti ti. Hung ti ti ta. Ya chu, ni na hi le, sang khu, sip sep na dak lai hi to. Dimapur hung lhun a, Dimapur hung lhun a nan hetsah chu na. Chua chu Dimapur a nahon na kapui u ham? Dimapur a chu police khat toh kisutu. Ama chu kalang che ding a, amu phat na chu. Boi, eimi nahim ti le hi, ka dang chu, kiho mo ho ti ti le, ti nan ti sin ti na le. Chan ding chin de nang. Chan ni nang a nga ai ni a mo. So, a di ma ka ma ma chu. Driver pa chu nga kai chi ma na mi pu ni ho. Ka ka na. Ka ma ka to ti le driver pa. Ni pa le ma na ma sa ding. Chu ti le khat te ni le ka pu ti le ti le ba. Ti chu lo te he ni ya ma. Ya to ka to ti na ma to da khat te ni ya ma ka ka pa. Ahung tabi, atabi, atabi. Chuti a le driver pa nin ka ti ti u ka ti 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 a ma ti ti u. Keima ka na he tabi. Chu, mit le ma ti u ka ka chu han le, kai chu ma ka ka tu kha chu. Kai ti la, kai ti auto a ka chi. Okay, kipa me, hiche sunga koi hi vang kihon jong kahe tapouvin, hiche Dimapur muna kona hin boipi a na. Hiche lai keiho lhang lang gei hin lhutpi uva, police pa ti dam i upau, ama chunga sei jou lou kipa thu kahin sei in, hiche video nan vet leu, insung mi thalhenga kipa thu nasatah in nachunga kahin sei uve ti chu kahin phondoh in. Ahile, ikhat, ama hi adammo ahin phah ti dam na, aphat adammo in ahin phah teng le ipi ti, ipi hi aboi, iti um ji hi ham ama umchan? Ama hi ahung dammo, gu teng le hin, agu hin chu le to, agu hin chu le to, ti bol bol in to. Tah le akha hin chu in to, gu ti le, ama hin kiset pat to. Ama, ama kiset. Ahung kiset pat le, ade ti ama pe ade ti. Ti chu in to. Tu ti keiho jong i tham kana i hin pe kha uva hi jong le, hung ti la. He pa ka het lu he, ei bol sa he ti ti. Oh, oh. Kha, ni su kha le, hung ti kha la ti. Ta ni ti kha la ma na het ti le na bol la na la ti va na bol sa ya. Oh. Hung bol sa he ti ti. Oh. Ni ke ti ha, ni ke si ti ha, ama ho, khom na ti va khom kha le. Ama ho ei bol sa ji he. Oh. Ka gin ta to la, tu ka sei le. Ama ka va um a tu, sei lu, te jena a chu le. Ale, chai na ho ha, ina ha um le. Ale, ina um a chu, ama ho hin op ni tha, tha khat na ni le, na. Ahivanga ama hin, ama mi si a hin, a chi jong le, ni te tu, pha sa ti tho. Tia pha sa ti va ama jong, um ka la ti pha sa ti tu ama mi si a chi a. Langa loi ho to tu, action a tho va, um na tu, um a tu, action tho di tu. Langa nu tu na mo a, um na dam dam ding a tu ka so tam tu le ni si tu. Tia tu ama, tia tu, so, tia ni tia tu. Ni nu te ti je na ni tu le thiam jong. Tia tu ama jong. Asan ding ti la cha cha la tu kha ni lo lo. Phat na tu na ye na hung hahsa na. Cha tu, tu a kiloi khom na ho. Pastor ho, sister ho, koma tu. Chia ama ho, na room khat te na a. Mun khat na hi to le ho tu ma. Ka ka to ji a chia room a tu. Ama, ama ta, ama ta ma. Ni tu ho na. Ni tu ya, ni tu. Ta ki sit ta. tah a um chu abang le, thingkong kati hon ding ta, neh genthei tah a um na lou. Neh genthei tah a um na lou. Hiche ho hi a kagel gel le, Athu lang toh kha ham na kimanchah dan. Alunggel genthei dan chu, alung agel gel na chu na. Athu lang chu toh kha ham. Ti chu, hichan chu, insung thudol a gahet dinga kilom ahiloule, gahet thei diu dol a, ihung kihoulim nau hintin, ama hi, alhu lang boi ham ahiloule, abolsah ji um a ham, ipi ti ham ti chet vang chu koimacha hin, kihelou ahitan, ahinkho man ding dan le, alunggel phatah a mihem hi, ilunggel ache val jongle, ilhu lang atoh kha a jongle kiboi thei ahin, tengle, hiche seh chu hilou a, atengle, mihem hilou a, abolsah dang dang jong um thei thil ahin hinla, hoiche pen chu hitam, hiche mong mong ahi ti vang chu insung miten jong ahepon, koimachan ahetapon. Hiche nangin hin phone ni a chu nahepa. Kei hi kalup ahin na, tho jong katho lou lai ahin hinla, ipi ham, hiche ho lang neo neo kithopina kibol ji kineppi ta a, nin phone jong chu mai thei hin na hin, ga da ding jong chu la kakiphat lam, mi hichan a genthei hahsatna boi in ahin sei le, da ding chu kinom thei lou. Na, ahivanga chu la pet pet na sum lahna ding kiti jong chu, ei jong chu sum si kisanna jong neilou kina. Ti a vil ding khat le ni um teng loi le gol toh kihouto a, ilanga ti vil ding um tai. Ama hi ijat jat ito khom uva, ijat na ivet thei u ham ti a chu kihou mat ji ahin, chuti a chu nan sei ni ni a chu kahin vet ka, kahung pai thei lou ahin na. Nikhat ni ni chu kaloi kagol ho kahung kihou khom u ahin. Hiche, keiho hin mi hoilai lai mun chom chom a kona hi, mi phabep khat hi kakisuhto uva, group khat hi kasip u ahin na. Keiho chu Hope Foundation tia hi kakiminvo u ahin. Tuni a hi, keiho group min Hope Foundation min a chu hung kalsong kahin na. Keihon jong, nei kinepina bang dol uva chun nagel jat u thil tampi jong kape jou pouve. Hijongle, kagel kham kham, kangaito kham kham u kahung kigong uvin hiche. Alhom atam pa chu thuchom ahin na. Insung mi in, kahin ngaitopi kham kham u, kagel kham kham u hi. Nanghon kimanchahna thei thei a nana kimanchah diu hi intin. Hiche keiho group Hope Foundation hon, nangho insung mi naboinau, nahahsatnau, nagentheinau a, abonchan kakithopi jou pon phat tin tinin, nache le navale nau jong kakithopi jou pouve hijongle hiche keiho, kabol thei kham kham u, kajo kham kham Hope Foundation ho minin hiche 10,000 hi kithopina kahung pe uvin, hiche, nanghon manchahna thei thei a ipi a namanchah diu ham kahepoi, nanghon angaicha lou choh naham ahilou che le vale naham nanghon naman thei thei na naman diu nahepa, hiche 10,000 kahin poh uvin kipah tah in igasang uvin na. Henge, hiche chu, keiho group Hope Foundation ho, mina kakithopi kham kham, kabol thei kham kham u ahin, hiche 10,000 hi, amaho insung mi tutari a dinga condition uva hi, imacha panglou maithei ahin, hijongle keihon, kagel kham kham u, hiche 10,000 hi, kahung kithopi u ahin, chuteng le hiche screen a jong hi, hiche hepa te, amaho phone number hi kahin koi ding ahin, sopi u le nao te ho, insung thu, genthei hahsat dan thu achenchai he a, koitabang 10, 20, 100, 200 in ken jong, amaho insung mi kakithopi nom me nati uva ahile, phone number kahin pe hepa ahin, ama hi toh nana kihet mat uva, iti lam dol a nakithopi thei u ham, ipi lam dol a napanpi thei u ham, hiche chu nanghon nakihe mat uvin lang, hiche chu keihon, Hope Foundation mina kabol thei kham kham u ahin nahepa, nangin, Achaina langa cheng khat cheng ni nasei nom um a le nei ga sei peh o. Kipah e, tunia, Boi, chule khu, member ho jouse, insung genthei lheh uva, navel khom uva, Pathen jal a, nahon u, nanu kham kham, nahin tilkhom uva, nei kithopi nau themcha hijongle, Pathen jal a chu tamtah a kakisah e. Hichu ngailutna chun thil nasatah abol thei ti chu katahsan e. Hichu Pathen in phattheiboh peh uvin tin, chujongle tunia nangho group ho member ho jouse hin Chenboi hin nahon lunglim tah a nahin ngaito uva, nahin kisah lel uva, kati uva. Kisung tuna jong hin kham kham nahin todoh jal uvin, nangho chung cheh a, nachan cheh chunga kipa thu kahin seijin, nachung cheh uva Pathen in phattheiboh hen lang, tuma ban teng jongle, genthei hahsa te ho, kisanga, phai a cheh a, kithopi jouna, thahatna le neina, phattheina, Pathen in napeh tauhen, kakipah e. Kipah e. Hiche chu tuni nikho a, apa toh kakihoulim nahon hin tin, insung, family condition dan, genthei hahsat dan, kahin sei nahon, kahung kihoulim nahon sunga chun, mihem hina jal a chu deival jeh a seikhel seival jong um maithei ahin, kingaidam utin, kihethem to utin, cheng khat cheng ni isei khah u, ibol khah u um ahile, achungnung pen Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh peh tauhen ti chu achaina pen a kaga sei in, kakipah e.